warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala ta'ala, "Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim. Sininna tomatoa Puang Allah Ta'ala yang kami hormati, kami muliakan, panitia, pengurus masjid, imam, pegawai syara, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, majelis taklim, idi maneng, to malebbiku, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Asukkurukeng terima gangka nasaba engka siki rapi uleng Ramalang dan ini adalah subuh yang keempat. Saya malam pertama masih takziah di Kabupaten Pinrang, tapi malam pertama untuk organisasi Muhammadiyah. Lao mopa mattaksiah. Bahkan pada saat itu, maladde kasi manenneng ero keluargana to mate. Makkeda naseng, "Pak Ustaz, de nadapi Ramalang naseng keluargae. De naseng nadapi Ramalang lakeku, Pak Ustaz." Upodangnge dakku, de toje tu naiya patettama suruga narekko mate Ramalangi. Engkami labbirenna uleng Ramalangnge. Nah, jadi ko engka melo mendaftar ya, engka tu labbirenna. De to tu naiya maneng, to, iyapa namakkeda tama suruga te ko mate Ramalangnge, de tu. Iya ko tau deceng mo mate, insyaallah lolongi suruga itu. Nasaba magai, yang mengantarai orang beriman dengan surga adalah hanya kematian. Ko tau deceng mate, tau kessing mate, yang mengantarai dia dengan surga hanyalah kematian. Tapi idi jamaah sekalian, sukkuruki dapi uleng Ramalang, liwe eganna barakka ri uleng Ramalang jamaah sekalian. Salawat nennia passalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae nutusu Puang Allah Ta'ala untuk mancaji akkacioreng ri gangkanna ri laleng atuo-tuongetta iye cinampe ri lino, iya gangkulleangngi maccoeri Nabitta, insyaallah matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, weddinni sibawa ri suruga pammasena. Bapak Ibu seluruh yang hadir, iyatu ko bangngi tauwe, engka tu hadisna Nabitta narampe, nigi-nigi tau narekko bangngi tauwe, nacciori aga napau pabbangnge. Nacciori aga napau pabbangnge. Nappa melle doang narekko purai bang tauwe, iyanatu matu tau lolongengngi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala pole Nabitta. Upakkassai paimeng, makkeda hadis e, nigi-nigi tau mangkalinga pabbang, nappa nacciori aga napau pabbangnge. Nacciori aga napau pabbangnge. Nappa melle doang narekko purai bang, iyanatu tau salah siddi orang yang mendapatkan syafaat pole Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu seluruh yang hadir, siare-are je tu pattaro adanna agamata ri tujunna Ramalangnge. Moro siddi melo rampeangngi, banyak bertanya di majelis ulama. Moro siddi, magero Pak Ustaz, iya kutu buka, harus ga karoma? Apa mega to nasa rampe makkeda berbuka dengan kurma itu sunnah. Berbuka dengan kurma itu sunnah. Padahal bagaimana dengan orang yang tidak bisa beli kurma? Magana tau de nulle melli karoma. Sehingga dalam fikih itu dijelaskan jemaah sekalian makkeda, iyako engka karoma, iyako tulle melli karoma, silahkan berbuka dengan kurma. Iyako tulle melli atau engka karoma ko bolata, silahkan berbuka dengan kurma. Dan itu sunnah. Iyako de gaga, silahkan pilih makanan yang manis yang lainnya yang ada. Silahkan pilih makanan yang manis. Make gai balu, engka pisang ijo, engka es buah, engka cantik manis. Pannega, silahkan pilih makanan yang manis yang lainnya yang bisa kita beli. Iya ko de'gaga, silakan pilih makanan yang lain. Wedding moi pilih iyaro anre-anre ipojie. Engkae okko bolata. Yang penting bukan hasil curian, yang penting anutta mo, silakan pilih. Sehingga jemaah sekalian, de'to na harus makkeda karoma pai buka, de'to. Nulle kapang tulle pau makkeda karoma palai buka napa sunna. Nasaba engkana duitta melli karoma. Bagaimana dengan pada saat kita de'pa gaga dui melli karoma biasa maro? Marejji toi pau. Makanya jemaah sekalian, jangan sakiti hatinya orang-orang yang belum mampu yang bisa beli kurma, jemaah sekalian. Nasaba patteroadana agamata, kalau de'gaga karoma, silakan pilih makanan manis yang lain. Kalau tidak ada makanan manis yang lain, silakan pilih makanan yang ada. Nah, jadi makkiro jemaah sekalian. Bapak Ibu seluruh hadir selanjutnya, iyatu biasa ko ramalangi siare-are to nomor siddi, iyaro pabbangnge kami sampaikan, Pak, dari Majelis Ulama di mana-mana ini masjid kami sampaikan, iyaro pabbangnge sebenarnya kanja'na ko mageribi. Apa biasa engka jamaah malapor, "Pak Ustaz, sokko nasa ya kampokku. Iyaro pabbangnge, ina pura bang, tappa langsung ni kame." Idi naseng, Pak Ustaz, idi naseng de tasempa lao masigi e buka. Okki boleh buka. Iya ko pura bang ero pabbangnge tappa kame. Mancaji naseng maderri naseng engka mopi jalangkote sipolo ku sumpangnge. Lai coca engka mopi naseng sipolo jalangkote tappa kame. Mancaji naseng Pak Ustaz malalani lao masigi, mamotoro ni, massapeda ni, mangoto ni lao masigi e, okko lalangnge sementara mopi mallero. Lettu masigi Pak Ustaz, purani takabbere, Allahu Akbar, we engka mopi jalangkote cedde laleng. Makaleleni sempajangnge. Rigangkanna jemaah sekalian, kanja'na tu sebenarnya, kanja'na mattajeng mokki 2 sampai 3 menit. Ya ko puraki bang, den marigaga tu mattajeng 2 sampai 3 menit. Nasaba makkeda memang mi Nabitta, "Sallu qabla al-maghribi liman syaa." Assempajangngi yolona mageribi iya meloe. Jadi ko engka tau melo massempajang sunna yolona mageribi, alengngi jolo wettu. Nasaba engka tu tau melo massempajang, engka to di, iyanaro melo massempajang talengngi wettu supaya wedding toi itajeng iro tau bukai okko bolana. Apa ero biasa pabbangnge, biasa kan sebelum bang manre memang ni jolo alena. Biasa manreni es buah, manreni cantik manis, dan minum air. Sehingga biasa langsung kamani. Kanja'na jamaah sekalian itu itajengngi jolo. Nasaba azan itu panggilan. Yolli tauwe, makanya ko yolli tauwe itajengngi. Pada laona tu, Pak, ko yolli anggota lao manre coto, lao mita lao manre coto. Nappai siwali ajena menre ko motoro'e, nappai siwali ajena menre tappa lai bala. Mata na makalelleppa. Makko itu sebenarnya. Yang kedua, tapi tergantung di masjid kita. Yang kedua, biasa tu ko ramalangi, Pak, terutama di bulan-bulan Ramadan, di awal, biasa tu, Pak, yallupai makkeda mappuasai. Maderri yallupai makkeda mappuasaki. Terutama di awal-awal. Ada'na itu sebenarnya, Bu, takko engka manaha anggotata mallupai makkeda mappuasai namanre. Sipadduaki misalnya, atau sibawaki tudang-tudang tappa manre sibatta. Nallupai makkeda mappuasai. Iyapa matu taparingerrangi makkeda mappuasaka narekko pura minung. Iya, Pak. Aja jolo taparingerrangi ko manre mopi. Mattengngammani ammanre putu pessa. Putu pessa, bayangkan kare Pak manre putu pessa, tappa topodai makkeda mappuasa ko atu. Kamu pekko sesa sumpangnge, we. Meloi lai lua, makalele atu melo yanre batal ti puasa, nasaba ingerranni. Jadi makkeda panrita, kanja'na itu purapi minung nappa paringerrangi. Purapi minung, ada'na itu, Pak. Appesanni jolo, cappuri, dalle'ni itu, Bu. Makkeda Pak Ustaz, de' to gana marigaga, de' to, kan alena mi mallupai, tania to idi. Itu adabnya, Pak. Appesanni jolo nacappuri. Appesanni jolo cappuri. Iyami ko mele, iko mele pun, ko mele mattamba, taparingerrangi na. Tapi sebenarnya, Pak, itu rezekinya, Pak. Ipassedia memang itu rezekinya. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Yang selanjutnya, engka tu hadis Nabitta, makkedai siare-are tu barakka ri anre subue. Makkeda hadis Nabitta, "Tasahharu," anre subuki, "fa inna fis sahuri barakah." Nasaba okko itu anre subue engka barakka kutu. Aga barakkana anre subue nomoro siddi? Itu sebenarnya anre subue, Pak. Makkedami hadis, "Tasahharu." Yasengnge sahar itu, Pak, sekitar 2 sampai 30 menit sebelum bassubu tauwe nappaki manre. Okkomi itu sebenarnya, Pak, barakkana anre subue. Pa mega to tau, iyana pole na mattarawe sekitar tette 11 engkani lisu, 11.30 ko monri maccarita-carita cinampa minung kopi, sebelum lo matinro manre memang ni naseng manre suna iya. Moto wae tengnga benni tette 2, manre ni naseng manre subuh na. Tanya manre subuh sani itu, Pak, manre tengnga benni mi. Oh, barakka'na tu, Pak, anre subuh e tasaharu. Fa inna fis sahuri barakah. Waktu sahar itu sekitar 2-30 menit sebelum azan subuh. Di situ sebenarnya berkahnya makan sahur. Makanya biasa ya jamaah sekalian, ya misalnya pesa di ngata te 3, biasa manre memang nak. Tapi na iyaro ko manre ka, de uniakeng manre subuh, manre bawang ma. Tapi de uniakeng manre subuh, Pak, manre bawang ma. Sekitar 20 pi matu menit atau 30 menit atau 15 menit sebelum azan subuh, manre na misalnya beppa tacciddi atau minum na wae atau apa yang ada di rumah, iyanaro anre, iyanaro uniakeng manre subuh. Supaya, Pak, ilolongengngi barakka'na anre subuh, ilolongeng toi mengakhirkan pahala, mengakhirkan makan sahur. Makkomi sebenarnya, Pak. Aja ta makkeda tette 2 tammoto, manre subuh ni, de. Okko pitu 2 sampai 30 menit. Meskipun kita diet, engka makkeda, "Ya, diet ka, Pak Ustaz, diet ka." De aja na wanre subuh. Oto mokki, nasaba barakka'na kutu anre subuh, Pak. Oto mokki, namo mani sitimpu yanre, namo mani wae sikaca inung. Silakan, yang penting otoki. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal mustaghfirina bil ashar." Nigi-nigi tau pegaiwi illau dampenna, banyak istighfar di waktu sahar, sebelum azan subuh. Meskipun dosanya menembus langit, meskipun dosanya sebanyak bui di lautan, naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala iyatu. Di situ, Pak, berkahnya sahar, waktu suhur, waktu sahar. Sebelum azan subuh masuknya. Nigi-nigi to pegai illau dampenna. Nigi-nigi to pegaiwi istighfarna sebelum azan subuh. Meskipun dosanya menembus langit, Allah akan mengampunkan dosanya. Makanya, maka dipanrite istighfar ki, Bu. Ikka 100 sebelum bassubu tauwe. Istighfar ki akka 100 sebelum bassubu tauwe. Ko de tulle akka 100, Bu, ikka 40 na. Ko de tulle akka 40, akka 21. Ko de tulle, Bu, baca istighfar ke 21, akka pitu na. Ko de tulle, Bu, baca akka pitu, akka tellu na. Ko de tulle, Bu, istighfar akka tellu, ciceng na, Bu. Yang penting tabaca mi ciceng, astagfirullah atau astagfirullahalazim, yarega astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Atau sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Iyaro, Bu. Ko de tulle kaciceng, ayo mate bawanni. Bettuanna jamaah sekalian, saking pentingna tu millau dampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, apalagi ni bulan Ramadan. Nomor tellu, hikmana manre subuh, hikmana tu waktu sahar itu jemaah sekalian, hikmana tu waktu sahar, kita bisa bangun salat tahajud. Terutama ibu-ibu yang luar biasa, nappai kasi tette 2, 2.30, moto memang ni mannasu. Luar biasa. Itu, Bu, banyak kita kesempatan untuk tahajud. Attahajud ki. Sempajang tahajud ki. De na marigaga, namo pura ki mattarawe di salat tahajud, lettu itu. Tapi aja ta wittiri ko purai. Ko purani mawittiri ko masigi ko pole mattarawe, iya matu ko mattahajud ki, ko moto ki mannasu subuh, aja na tamawittiri. Nasaba makkeda hadis saya, "La witrani fil laili." Tidak ada witir dua kali dalam satu malam. Luar biasa jemaah sekalian, ampe ya makkedaka, itu sebenarnya ko ramalangi, Pak, makkunrai messengi appalangnge. Engka setalolongeng idi aronewe, tapi makkunrai messengi appalangnge. Magi, Pak, nappai kasi moto mannasu, nappai moto mannasu sekitar jam 3, sekitar jam 2.30 moto mannasu, lolongi itu 700 appalang. Poleki massempajang subuh, Bu, lisuki mabbissanreang, lolongengngi 700 appalang. Ele, Bu, massessaki, lolongengngi 700 appalang. Tarakkui sessata, Bu, 700 si appalang. Marakko sessae, ipulung ileppi 700 appalang. Istarikai 700 appalang. Ileppi patame lalla meri 700 appalang. Luar biasa, Bu. Bahkan lebbi pa naero 700 appalang. Nadapi arueng masaraki pappabuka untuk keluargata, apalagi narekko tabai lo masjid topi pappabuka ai, itu maddatu-datu appalang talolongeng. Tapi perlu mi tapahang. Ko meki lolongeng appalang maegae, aja tamannoko, aja tamannomeng-nomeng. Nasaba biasa toje tu mega ibu-ibu ko mappigau i mannoko-noko to. Mattangangi maccobe-cobe, mappeco-peco, mannoko-noko, aga je naseng bapak nangka na ramalang. Tuli tinro mi je bana la sara, nasaba purana mappasangki de nalo galungnge. Libur te de nalo akkantoro aha, de nalo mappagguru aha, de nalo mabbalu dan sebagainya, tuli tinro bana la sara, idi wa sila de mappigau, lao rimpa are naseng cobe. Aja, Bu, harus Puang Allah Taala yakkattai. Nasaba, Pak, luar biasa memang kelebihannya makkunrai, Pak. Ya, biasa wita makkunrai, Pak, luar biasa metto kelebihanna. Maderri kasi malena mattangangi mannasu. Mattangangi mannasu, Pak, massessa tui. Mattangangi massessa, Pak, massarring tui. Mattangangi massarring, engka to anakna najagai. Mattangangi rupa mannasui, massessai, massarring tui, engka to anakna najagai, sampai to ma Facebook. Tapi tuju maneng jama-jamangnge, Pak, de'gaga salah. Tuju maneng, tapi kapang kalakkai, mattangangi ma HP. Tapodangi makkeda, "Jagai jolo anakta cinampe." Ah, ko tania HP salah pesse, anak-anak e tappa solla. Luar biasanya, Pak, itu wanita. Makanya hargai wanita, Pak, hargai istri. Ai de, Pak Ustaz, pannennaka je beneku. Ai, apa sani manenna? Napassomi tu kasi takko na sesu bujur mappigau. Mappammula depa nassempajang subuh noto. Moto i mannasu, lopo sai mattawape, mabbalanca, lakkai keddi, bali soli, dui peddi. Rajin paga? Pesanni manenna. Ai de, Pak Ustaz, de aja ulle matinro nataro nenna. Anri bawanni antimo. Insya Allah matinroki masija. Tapi engka toje baine, lakkai makkeda makalelle toni aya, Pak Ustaz, ko de nanenna beneku lalang tassiwenni, wangga sai pengantar tidur, wai, idi mani. Ega pannennakang talolong engka pammakkurangnge. Makanya Pak Umar bin Khattab, khalifah kedua setelah Abu Bakar, iya naseng mitau tau kuya. Mitau tau iya kuya, bahkan kapere liwa tau na kuya. Tapi na, iya ko mannenna beneku mamakko ka. Liwa tau na tau kuya, tapi ko mannenna beneku mamakko ka. Magai? Nasaba wingngerrangi makkeda niga na murusu anakku ko tania beneku kasi. Beneku murusu maneng pakeakku. Beneku murusu manengi anreku. Beneku murusu maneng alena maneng. Makanya jamaah sekalian, makanya jamaah sekalian, amala, Pak, amala untuk membahagiakan istri tanpa modal adalah sabar. Amala loppo untuk membahagiakan istri tanpa modal adalah sabar. Nah, sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah sekalian, ampe itu idi makkunrai gampang ladde kutu melo lolong appalang. Makkeda bang Nabitta, nigi-nigi makkunrai baui limanna lakkainna ko melo ijokka lao majjama, appalanna itu padani ko pura mencium Hajarul Aswad yang ada di Mekkah. Tangkalinga ro, Bu. Nigi-nigi baine biasa baui limanna lakkainna ko melo majjama, appalanna itu sama seperti pahalanya sudah mencium Hajarul Aswad yang ada di Mekkah. Biasa mo, Bu, te bau limanna lakkaitta ko melo majjama? Biasa mo? Ai, masa bapak-bapak e gare de gare nangke? Ai, iye, tu na botting paru. Yako botting paru mattu benena, kada kentuki sayang. Yako mettani mattuni benea, ko mattoani mattuni benea, nakkeda maddacu sikola kabbong. Be, aja, Pak, makanja tu ko teri romantis sih. Nah, Bapak Ibu sekalian yang hadir, selanjutnya, Pak, makanya, Pak, hargai istri kita. Hargai suami, sayangi istri. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, engka biasa makkutana, Pak, di majelis ulama, aga jero akkattana istighfar imangnge, istighfar ki idi makmungnge ko pura massempajang? Akkatellu. Aga akkattana? Na iya kakku tu pura massempajang ka, deceng je le pigau e. Maneng ka istighfar ki, aga sia bettu tu istighfar. Biasanna tu purapi mebbu dosa nappa millau dampeng. Iye we naseng Pak Ustaz se, na pura je massempajang, maneng ka tu millau dampeng. Kecuali naseng mammotoroki, tappa engka lettong. Gilingngi, tappa gilingngi dena attungka, tappa engka makkunrai ita tidak menutup aurat. Itu dosa. Haruski millau dampeng. Sebelum 6 jam, haruski millau dampeng. Nasaba, iya ko depa tu nadapi 6 jam, depa tu nacata malaikae. Makanya, Bu, illau dampengngi ko puraki mebbu dosa sebelum 6 jam. 5 ni jang 59 menne, illau dampeng ni sija. Tapi aja tu sitematu tissengi makkeda, kada termena maki bu dosa, gampang mau pale tu millau dampeng sebelum 6 jam. Aja tu si. Tapi ipa Ustaz, naseng pura massempajang, aga yakkatana tu istighfar. Sehingga jemaah sekalian, makkeda panritae. Iya tu to massempajang, pa engka to makanja bacana, makanja pangupuna, makanja tajwidna, pada na denre imatta e, makanja bacana, makanja pangupuna, makanja tajwidna, luar biasa. Tapi napa maderri engka to makanja bacana, maderri paringerranna lesse. Allahu Akbar. Mate mo garang di namoi. Lo peddiammo garo nakko merugas lo masigi. Tuh, nasapi te sanlakku saliweng. Megani ngerang jamaah sekalian, megani ngerang. Engka to tau, Pak, massempajang, makessing bacana. Makanja paringngeranna, tapi na gerakanna sia maderri makaleleang. Gerakanna sia de nasukku, maderri roko de nulle mallempu ladde lekke'e, suju makaleleang batena suju, tahi awal, tahi akhir de nanulle mallempu, malokko ladde e ajena munri. Marajini, Pak, de gaga tau sukku. Sehingga lettu makkokkoe tidak ada orang yang bisa, Pak, makkeda sukku maneng itu, baca-bacana sukku, sukku gerakanna, sukku paringngeranna, de gaga, Pak. Sahabat Nabi lagi Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, yuji massempajang, engka mopa ningerrang, Pak, aga sarubanna Nabitta. Sehingga iyanatu akkatana to millau dampeng ekka tellu ku pura massempajang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sebab engka to ino pura massempajang tappa luppe bawang ni, tau tampo tu ye. Ya, engka to, engka lalo to lo massempajang, Pak, mangalo-ilo memang ni sanla'na, nasaba memang sija lisu. Wangga iya tau matampo tauwe, narekko de nassikkiri, de namillau dampeng lao ri Puang Allah Taala, minimal istighfar narekko pura massempajang. Apa lo wita aja jemaah sekalian, lo wita-wita, lo kaji-kaji je wita. Pada je wita ko patanrupa mi sempajang. Bu, sianrupa sempajang, Bu? Bu, sianrupa sebenarnya sempajang? Bu, ah? Ku iya patanrupa mi. Iya, patanrupa mi awita sempajang, Pak. Muru siddi, engka sempajang wettu-wettu. Iya, engka sempajang wettu-wettu. Muru dua, engka sempajang kega pa wettu. Dulu kan kapan nakenna. Engka to sempajang pettu-pettu. Iya, engka to sempajang lima wettu. Muru siddi nang wasengnge, Pak, sempajang wettu-wettu. Wettu makkajuma pi tauwe, wettu ramalappi atau wettu alleppereppi, wettu-wettu. Engka tu sempajang, Pak, kega pa wettu. Kega pa wettu, keganna ero de nassempajang sebenarnya. Tapi engka tamunna, boi, passempajang aja tamui. Passempajang ladde tamui, massempajang sunna aja aga, makaleleng, kapang de tu massempajang. Maccuti massempajang. Lai Juppandang, Pak, siddi oto, leppa te massempajang ku Maros. Ais, makaleleng, kapang leppa maneng anggota massempajang, idi de. Leppa te massempajang, Pak. Sempajang kega pa wettu? Iya. Engka to sempajang pettu-pettu. Sempajang loro idi siassara. Sempajang mageribi de si issa. Tapi iya kaminang tuju, Pak, de to akkeda salai tellue. De to akkeda salai. Tapi na iya kaminang tuju, Pak, ko megi salama, sempajang lima wettu. Sininna tau mateppa'na Puang Allah Taala. Ri uleng Ramalang, Pak, luar biasa keberkahan. Engka daftarna Pak Haji pappabukana masigi tadi? Iya. Ada daftar orang yang bawa pappabuka. Saya waktu ke Surabaya mewakili Majelis Ulama Sidrap, biasa tanya Pak Kiai, iya ruya depa umampu bangun masigi. Jadi dikku. Na iyaro toi bangungi masigi atau mangurusu masigi atau banyak sumbangannya untuk masjid. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Ibangungi istana ku suruga. Na macinna to seddi ibangungi istana ku suruga. Maka di Pak Kiai, dalam satu kitab itu dijelaskan Syekh Abdul Qadir Jilani makkedai, nigi-nigi to panrei tau maliwasengnge. Nigi-nigi to panrei tau maliwasengnge. Iyanatu tau, nigi-nigi to panrei tau maliwasengnge, iyanatu tau appalanna itu melebihi dari membangun 1000 masjid. Iye. Alebbirenna itu nigi-nigi to panrei tau maliwasengnge, alebbirenna itu lebih baik daripada membangun 1000 masjid. Makanya idi jemaah sekalian, mappabuka ko masigi, kan tau maliwaseng itu pabbuka. Nigi-nigi to panrei, pahalanya lebih baik daripada membangun 1000 masjid. Makanya rajingi. Namo tanya leletta mappabuka, lo toki masigi bapa pabbuka, ko engka maka. Sininna tau mateppa'na Puang Allah Taala, ri laleng atuo-tuongengnge, Pak, mega wita je rupanna lasa. Tapi engka bali bolaku, Pak. Engka bali bolaku. De wita nengka natama rumah sakit. Iye. Lebbi ni 80 taung umurna de nengka natama rumah sakit. Herang apa? Menre ka bolana tanai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga je ri ditamalka, Bu? Na lebbi ni wita 80 taung umurta, tapi na de wita nengka tatama rumah sakit, paling Ko malasa itu masemmeng-semmeng, biasa mi semmeng-semmeng polo makkuami tu. Aga rahasianya jemaah sekalian? Ternyata engka koro bolana, Pak, kertasa. Pura napres. Engka tellu okina. Moro siddi. Kalimat Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 100 kali. Nappa yawana, la ilaha illallah, 100 kali. Nappa yawana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 100 kali. Iyanatu aseng wamalka Pak Ustaz, iyanatu naseng wamalka Pak Ustaz. Barakka itu, iyanatu kapang nassabari, na de nakenna ka lasa kaleleang. Iya, Pak. Masing-masing 100 kali, 300 iya maneng. Namo naseng maga reppaku, namo maga cakkar duku, de metto tinro ko de lo baca itu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 100 kali. Ya ko de tulle maamalkan ibu inahe. Engka tu, Pak, sempajang, ya ku iya naamalkan tau, Pak, de nakenna lasa kaleleang mate. Engka tu, Pak, sempajang ku pura mai bassu tauwe. Sholat sunnah pajar asenna. Tapi na iyaro panguppuna ipake, ada panguppu khusus. Iyaro panguppuna ipake, Pak, rakaat pertama itu Alam Nasrah. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Ulangi ciceng, rakaat pertama Alam Nasrah, rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Nigi-nigi pake panguppue ko massempajang sunna i yolo i purana bassubu tauwe, majeppu iya tu tauwe de nakenna lasa kaleleang mate. Itu barakkana, Pak. Iya ko de tulle maamalkangngi dua, iya tona terakhir, Pak. Ine. Iya ko iya naamalkan tauwe de nakenna lasa kaleleang. Gurutta Pak Baja, Kali Pak Baja Parepare, ya ko tu Parepare Kali Pak Baja senna, terus ko Sidrap, iyaro yaccurie, gurutta Kali Sidenreng, luar biasa keilmuan beliau. Degaga mulle padai, marejjing. Iyaro rahasiana gurutta, itanai, 94 taung lebbi umuru'na, 94 tahun umurnya, de nengka namalasa, Pak, cicammo na mate. Iyamiro bawang lasanna melona mate, iya tonaro malasa cinampe, naro nassabari amateangenna, Pak. Aga naamalkan, itanai wijanna, itanai keluargana, makkeda, engka tu naamalkan gurutta, kegannero. Setiap mi matinro, Pak, manre pajji cedde. Yako moto'i, manre si pajji cedde. Me matinro, manre pajji cedde. Yako moto'i, manre pajji cedde. Barakka ero, Pak, de nangka nakenna lasa kaleleang na mate, Pak, 90 tahun lebih umurnya. Dan itu barakkana, Pak. Dan memang dalam kitab hadis Tirmizi itu, Pak, ada keberkahan garam itu, Pak, luar biasa. Ada di hadis. Makanya, Pak, itu rahasia kecerdasan Nabi Ibrahim, Bu. Sebenarnya salah satu rahasia kecerdasan Nabi Ibrahim ada di garam. Tellu, Pak, itu luar biasana, Pak J, moro siddi. Kapang engka anana makunru-kunru, tapi ipanre pajji taccedde, ipalipakeng pajji taccedde, nappa tapanre, Bu, nappa manre, insya Allah macce tu nanae. Itu rahasia kecerdasannya Nabi Ibrahim, Pak. Makanya biasa di ku pesantrengnge, Pak, biasa ko miki manre, manre ki jo pajji taccedde. Sampai hari ini, Pak, hadis pertama yang dihafal sampai sekarang saya masih ingat, Pak. Dulu di pesantren itu ada namanya hadis arba'in, 40 hadis. Hadis pertama itu, Pak, masalah niat. Aga ro hadisana, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kana hijratuhu lidunyahu aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ma hajara ilaih." Hadis pertama itu, Pak, yang dihafal di pesantren sampai sekarang saya masih ingat, Pak. Barakkana itu, Pak J, Pak. Nah, nomor dua, me jokka anakta lao massikola, lao mangaji, tabacangi, Bu. Sappuru sara'na nappa tabacang. Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Iyanaro nabacangi Nabitta Abdullah bin Abbas, nabacangi ro Abdullah bin Abbas, setiap engka nengkalinga pole Nabitta, degaga nalupai cedde mo. Makanya, Pak, di madrasah sanawiyah itu, ya, nana ko majjama ki sibawa, majjama nana sibawa gurunna, Pak, isappuru-sappuru itu ulunna nappa bacangi itu, Pak. Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Dan itu doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas sehingga dia cerdas, Pak. Dan banyak orang tua tidak bacakan itu anaknya. Melo bami macca tapi de nasaba-sabaki. Yang kedua, Pak, rahasianya itu, Pak J, Pak, nigi-nigi tau manre pajji jolo cedde nappa manre aga-aga, tidak akan ada orang yang keracunan, Pak. Biasa, Pak, tongka aga-aga nasapaki atau aga-aga nappa yanre, anreki jolo pajji taccedde, ko mitauki nasapa, mitauki nawaju, Pak, anreki jolo pajji taccedde nappa manre. Biasa manre banilini la tau bella-bellang alena, anreki jolo pajji taccedde, Pak, nappa tanre itu, insya Allah de. Moro tellu, Pak, kapang karaone manre pajji taccedde nappa manre, tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Kapang karaone manre pajji cedde nappa pammanre, tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Tapi ini berlaku untuk iyanaro malolo-loloe, idi sekitar 65 tahun ke atas, aja na tapake, tapuranna aleta. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.